Nagaon district along Karbi Anglong pen Kengsang ahem kebidun-o osomar do-olang. Kedamtang niphai pho aru achiklo KSA pen puthot api apo adon arap atum pen Purnima Teronpi arta ningkan 19 kedo adim humri damlo. Setame labangso osopi hem kachevan longle det pen ajok api apo hadak amat amekli bunang. Neliphan nangkehang pen neli asapso lapu chethan nangji alam ke bang lalo. Atumi Chinthong constituency arlo pen Pattimukka pu arong asor Purnima Teronpi aphan Nagaon alongsi dokok pu labangso kachingthum nangji pu along nelitum arjudun long pen neli West Karbi Anglong District Committee Organizing Secretary lapen Nagaon along kedobom Karbi Lo Charli Asong KSA hadak sitame Sar Tungjang Tisso Sangho lapen Klarbi lapen Urun Kro alanglitum nangcherapdun pen nelitum penang an hala kahumri dam along chetongdun lapen dunlo. Halabangso kedun along nelitum Purnima Teronpi kedodun, halabangso kedodun ahem lake Simiti Rupa Mahanta pu ahemlo. Hadak humri dam pen alanglitum aphan chetong namde si hem kerkling lasonsi dokok. Laso apot nelitum ningduklo, lapen alangli asarpi sarbura sitame ningduklo, penang an hadak amekli meklang lason dun. Pi apotsi lason kangkre kling pen kavedet ma laso aphuthak nelitum kamatha bang jutkok. Laso apotsi nelitum police along sitame order hang nangkoklo, nelitum osomar cheponji pusi alanglitum laso alamthe nangkethan pen nelitum hadak order hang nangkoklo. Lasi Sodar police station arlo nelitum OC aphan chetong dam pen alanglitum aphan nangchetoidun nangji nelitum amonit ta pura alangli bang kethom amonit nangchetoidunsi nelitum puthot kahumri dam along nangdunthu hadak dam pen sitame chetong nangji puthot arni kangsam porphai baji kethom apor abang puthot nangdunthusi laso apor abang hala Teronpi mate hala pine osopi aphan abang kapatu dam joi adim pen vanthusi laso chetonglo, hadak kachingsai chingvai thekthe-ong pusi police station along an chevanthu, thana along chevanthusi hadak penang an chingki chethan pen un-e-ongsi hadak alo sitame chetok nangkok. Lasi hadak osopi abang hem nangdunlelo pu lason alo kachetokpo pu, kopi aphan ma pu laso abang penang an police atum sitame arju pitap toklo, lasi ningkan ko-an pensi kebidun ma kedodun ma pu laso aphuthak sitame arju padopon. Laso arju padopon along nelitum sitame penang an thandunlo, arta ningkan pho pen bidunkoklo, penang an ke ningkan 12 an tanglo dak do, laso aphuthak penang an chethan pen hadak alamthe klanglo, lasi aningkanvang sitame asarpi sarbura mate aik ahem asor abang dambom. Sitame labangso dambom along sitame lodundedet titi moning pavang nang, mate exam det pavang nang, lapuson alam chak pidunbom ajoine ningkan 12 13 thedung apor an ke non abang alangli alo labangso Kengsangpi si aso chekamdet lasonsi mandetlo, alangphansi peipo lasonsi hangdetlo. Ningkan an varian. Lasi non abang ke alangli ningkan 18 an plenglo, lasi ningkan pho arta pensi alangliphan kebidun. Laso aphuthaklo lasi non abang alangli det kali Nagaon arlo kedodun na West Karbi Anglong angkangpi pen pangrum-et pulo tangte bang 2000 3 lason arat dokok ta the. Mate dotanglo pusi nelitum munthe dam lasi penang an chetongdun kethekdun long ta dolo. Karbi alam chethekthe pinpin lake kopi apot ma lake Karbi Anglong emethang ahavar along kacharli mesen mesen adim kavedet apot ma pen nelitum abang ke munthe dam lasi laso aphuthak alangli dak Pattimukka pen heloving hadak an kedam abang kopi apot ma lake charli thekserji ma mesenji bon pu alangliphan bidunkok pen pini arni abang hem chevanji pu lason chevan nangledet abang alangli sarpi sarbura atum sitame ninghunduklo, mekri buprup pensi hem chevang nanglo, kangkir karang idlo suni chechak nanglo lasi laso aphuthak koson nangsi chevan longji ma pura Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan sitame kethe keding atum aphan sitame choningri pon. Prapjin pen neliphan hem nangpinoi pusi alanglitum choningri pon lasi laso aphuthak nelitum asong hoi pen nanglitum kadokave Karbi Anglong arat do-an sitame labangso aphuthak abang cherap chetoji aphansi choningri pon.